Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad tendro o dan y trothwy i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglŷn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth y mae angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Mae hysbysiad tendro o dan y trothwy yn fersiwn llai o'r hysbysiad tendro. Mae'n nodi bod yr awdurdod contractio yn bwriadu tendro am gontract o dan y trothwy. Mae angen llai o fanylion wrth gyhoeddi hysbysiad tendro ar gyfer contractau o dan y trothwy, o'i gymharu â gweithdrefnau eraill. Mae'r hysbysiad hwn yn orfodol o dan rai amgylchiadau. Mae adran 87 o'r ddeddf yn darparu os bydd awdurdod contractio yn bwriadu hysbysu contract hysbysiadwy sydd o dan y trothwy, bod yn rhaid iddo gyhoeddi hysbysiad tendro o dan y trothwy gyntaf. Nid oes gyfyniad i gyhoeddi hysbysiad tendro o dan y trothwy pan fod awdurdod contractio yn gwahodd dyfynbrisiau, cynigion neu dendrau gan grŵp caeedig o gyflenwyr a ddewiswyd ymlaen llaw. Er enghraifft, cyflenwyr ar fframwaith neu gan un neu fwy o gyflenwyr wedi eu targedu ar yr amod nad yw'n hysbysu'r broses caffael mewn unrhyw ffordd arall, megis mewn papur newydd neu ar wefan neu borth lleol. Mae contract hysbysiadwy o dan y trothwy yn cael ei diffinio yn adran 87 y ddeddf. Ar gyfer awdurdodau contractio Cymru, mae trothwyon gwahanol yn berthnasol i rhai a nodir yn y ddeddf, ac mae manylion llawn ar gael yn rheoliadau Caffael Cymru. Ond yn fras, i awdurdodau contractio Cymru, gellir ystyried contract hysbysiadwy o dan y trothwy fel contract neu fframwaith ar gyfer cyflenwi nwyddau, gwasanaethau neu weithiau i'r awdurdod contractio, sydd efo amcangyfrif o werth rhwng 30,000 gan gynnwys taw, a'r trothwy priodol fel y nodir yn atodlen 1 y Deddf Caffael, ac sy'n gontract rheoleiddedig o dan y trothwy fel y nodir yn adran 84 o'r Ddeddf Caffael, sy'n eithrio contractau sydd yn gontract exempt, yn gontract concesiwn neu'n gontract cyfleusterau. Mae'r canlynol yn grynodeb o'r wybodaeth sydd ei hangen wrth gwblhau hysbysiad tendro o dan y trothwy. Gellir dod o hyd i ddadansoddiad manwl llawn o'r holl wybodaeth sydd ei hangen yn rheoliad 25 o reoliadau Caffael Cymru a'r canllawiau cysylltiedig. Yr wybodaeth ofynnol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl a cyffaeliad, y cod adnabod unigryw sy'n ymwneud â'r caffaeliad ac, os yw'n berthnasol, y fframwaith neu'r farchnad ddeinamig y dyfarnwyd y gontract oddi tano. Pan fo'r contract i gael ei ddyfarnu o dan rhan briodol o farchnad ddeinamig, y rhif neilltuol a roddwyd i'r rhan honno gan yr awdurdod contractio, gwybodaeth am destun y contract, amcan o gyfanswm gwerth y contract, gwybodaeth am sut y caniatáir cyflwyno tendrau a'r dyddiad erbyn pryd y mae rhaid eu cyflwyno, a yw'r hysbysiad yn cael ei ddefnyddio i wahodd tendrau ar gyfer contract cyfundrefn arbennig ac, os felly, a yw'r contract hwnnw yn gontract cyffyrddiad ysgafn, a yw'r awdurdod contractio o'r farn y gall fod yn arbennig o addas dyfarnu'r contract neu unrhyw lot sy'n rhan o'r contract i fenter fach a chanolig ei maint neu i sefydliad trydydd sector. Esboniad o'r meini prawf y bydd dyfarnu'r contract yn cael ei hasesu yn ei herbyn, a disgrifiad o unrhyw amodau cyfrannogi mewn perthynas â dyfarnu'r contract. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.